Швеци дагахь ю шайн махкара арабаха Берлинехь вийначу Хангашвили Зелимхан гергара нах. Вуьйцург ву Зелимхан вешин Хангашвили Зурабан ши кӀант, церах цхьанна ду 18 шо, важа ву 21 шо долуш. ДӀадаханчу кӀирнах Хангашвили Зурабан хӀусамнана лаьцна берашца цхьаьна. Меттигерчу нохчийн диаспоран жигархоша бинчу хаамца, уьш Швецера дӀахьажо мегаш бу шаьш схьабевллачу Гуьржийчу. Цара дийцарехь, иза хила дезаш дара оршот дийнахь, амма ца девзачу бахьаница иза тӀаьхьатеттина. Карарчу хенахь лаьцна болчу нехан гергарнаш юкъараллин тидам тӀебахийта гӀерташ бу шайца хӀоьттинчу хьолана. ТӀехьа-Мартан тӀера вахархочо Ильясов Хьусайна толам баьккхина Оьрсийчоьнан дозалла къовсамехь. Жимачу стага Веданан кӀоштахь лечуьра кӀелхьарваьккхина хи чу воьжна хилла 8 а, 7 шераш долу ши кӀант. Цу шиннах цхьаъ хи буха вахана хилла, ткъа важа хьалавала гӀерташ, тӀамаш етташ хилла сихонца тӀекхаьчна волчу жимачу стага и шиъ кӀелхьарвоккхуш. Къона рогӀера хастамбархо ваьлла Кадыров Рамзан. Мухьаммад цӀе йолчу ГӀебартойн-Балкхаройчуьрчу жимачу дешархочо Нохчийчоьнан куьйгалхочунна хьажийна ша язйина байт. Къоначу лирико жигит а, маж йолу бусалба а, тхан онда турс олу Кадыров Рамзанах. Дифирамбаш дӀайирзинчул тӀаьхьа Мухьаммада веза воккхачуьнга ларвар доьху ваша Рамзанна вочу адамех а, шалхонех а, шайтӀанех а. Интернетехь шина дийнахь видеоролике хьаьжна 11 эзар гергга стаг. Цхьаболчара забарш йо комментарийшкахь, и кӀант хӀинца велла дӀаваллалц токхо йолу дахар шена нисдина ваьлла бохуш. Цхьаболчара дуьйцу жимачу кӀантана хӀун совгӀат дала мега бохучух лаьцна цу байтан турпалхочо: айфон я Мерседес машен.